أعزائي وأبنائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن نلتقي مرة أخرى في درس من دروس اللغة الفرنسية للسنة الخامسة ابتدائي. اليوم رايحين ندخلوا le projet 2، يعني المشروع رقم 2، اللي هو c'est un lieu exceptionnel، يعني مكان يا إما متميز أو رائع. رايحين نشوفوا، يعني رايحين نكتشفوا مع بعض أماكن مميزة ولا يعني عندها أهمية وعندها فائدة. Donc aujourd'hui رايحين نشوفوا la séquence 1، nous allons au musée. Donc هنايا قبل ما نشوفوا les questions اللي عاطينهم لكم، لازم نروحوا نشوفوا le dialogue اللي راه عاطينا واحد ال dialogue، نقراوه مع بعض باذن الله، ومن بعد نفهمكم كيفاش تخدموا. Donc نعاودو، رايحين شوفوا، voilà، nous allons au musée. هنا عندكم شخصيات، عندكم des personnages. Alors vous avez la maîtresse, vous avez Yassine, Youssef, Amira. Donc هادو هما les personnages ولا les interlocuteurs نتاع notre dialogue. كاين هنا حوار راهم nous allons au musée. C'est quoi le musée؟ بكل بساطة هو المتحف. Nous allons au musée. La maîtresse: les enfants, nous allons au musée, alors nous préparons ensemble la visite. قالت لهم يا أطفال، رايحين نروحوا للمتحف، لازم نحضروا مع بعض يعني la visite. Donc Yassine: et quel musée choisissons-nous؟ قال لها واش من متحف رايحين له؟ ها واش من متحف نروحوا له؟ يوسف: madame, le musée national des beaux-arts n'est pas loin de notre école. قال لها المتحف les beaux-arts نتاع الفنون الجميله، عندنا كيما مثلا في مستغانم عندنا les beaux-arts، عندنا un musée national des beaux-arts، هو الفنون الجميله، n'est pas loin de notre école، ماش بعيد على المدرسه تاعنا. ياسين: c'est une idée géniale، فكره رائعه. اميره: ce musée est en face du grand jardin. Moi, je peux dessiner le plan du quartier. هنا أميرة قالت لهم راه حدا، يعني مقابل الحديقة الكبيرة، عفوا، je peux dessiner le plan du quartier، نقدر نرسم لكم، نديكم المخطط نتاع الحي. La maîtresse: maintenant il faut commencer par faire le programme de la visite. Donc قالت لهم لازم نديرو برنامج نتاع هاد الزيارة. ياسين: comment fait-on un programme؟ قال لها كيفاش نديرو برنامج؟ La maîtresse: eh bien, nous devons chercher la brochure du musée. Eh bien, nous devons chercher la brochure du musée. هاد la brochure ما هي الا واحد الكتيب نتاع يعطوه لكم في المتحف اللي فيه كاع المعلومات، donc فيه des informations. هاد la brochure comporte des informations sur le musée. Amira: une brochure؟ C'est quoi une brochure؟ C'est un petit livre, كتاب صغير، pour présenter ce qu'il y a à l'intérieur du musée. يوري لك كاع كاين داخل المتحف. يوسف: et je peux ramener des brochures؟ Je peux ramener des brochures. Papa est guide dans le musée. قال لهم انا نجيب لكم هذا الكتيب parce que الاب تاعه هو le guide تما، يعني المرافق تاع المتحف، هو اللي من يجوا الناس يشوفوه هو اللي يوري لهم، ي présenter لهم le musée. اميره: ah, je vais poser beaucoup de questions au guide. قلت رايحه نسال، يعني نطرح عليه اسئله كثيره. La maîtresse: vous devez écrire toutes les informations pour présenter le musée à vos camarades. Donc ici قالت لهم لازم كاع الاسئله، كاع المعلومات، ها pour présenter le musée à vos camarades، parce que من بعد رايحين يشوفوا، ي présenter هذا العمل، يوروا العمل هذا تاعهم للزملاء تاعهم. Donc هذا بالنسبه، نعاود نقرا لكم le dialogue. Les enfants, nous allons au musée. Alors, nous préparons ensemble la visite. Yassine. Et quel musée choisissons-nous? Youssef. Madame, le musée national des beaux-arts n'est pas loin de notre école. Yassine. C'est une idée géniale. Amira. Ce musée est en face du grand jardin. Moi, je peux dessiner le plan du quartier. La maîtresse. Maintenant, il faut commencer par faire le programme de la visite. Yassine, comment fait-on un programme? La maîtresse. Eh bien, nous devons chercher la brochure du musée. Amira. Une brochure? C'est quoi une brochure? La maîtresse. C'est un petit livre pour présenter ce qu'il y a à l'intérieur du musée. Youssef. Et je peux ramener des brochures. Papa est guide dans le musée. Amira. Ah, je vais poser beaucoup de questions au guide. La maîtresse. Vous devez écrire toutes les informations pour présenter le musée à vos camarades. Donc, هذا c'est le dialogue. رايحين نولو نرجعو الصفحة تاعنا. Nous allons au musée. J'observe et j'écoute. Regarde le dessin puis choisis la bonne réponse. On va voir. Que regardent les enfants? Est-ce qu'ils regardent le plan de la classe ou bien le plan du quartier? Qu'est-ce qu'ils regardent? Regardez là. Regardez l'école, rue Mohamed Belouizdad, jardin d'essai, musée national des beaux-arts. Donc, ils regardent le plan du quartier, تاع الحي, ماشي تاع la classe. زيدو. J'écoute et je réponds. Écoute le dialogue puis réponds. Où vont les élèves? Donc, là, les élèves, ils vont au musée des beaux-arts. Que préparent-ils? Ils préparent leur visite. الزيارة تاعهم. Par quoi commencent-ils? Ils commencent par le programme. Préparer un programme. Que doivent-ils chercher? Ils doivent chercher une brochure. Donc, هادو كاع شفناهم في le dialogue. زيدو. Réécoute le dialogue puis retrouve la bonne réponse. Quel musée choisissent-ils? Donc, ils choisissent le musée des beaux-arts. Qu'est-ce qu'une brochure de musée? Chez la brochure de musée, c'est un petit livret où il y a tout ce qui est à l'intérieur du musée. Quel est le musée? La brochure. Où se trouve le musée? Le musée ne se trouve pas loin de l'école. Il est près ou en face du grand jardin. Réécoute encore pour répondre. À qui Amira va-t-elle poser des questions? Amira va poser des questions au guide. Pourquoi faut-il écrire des informations? Les informations pour présenter leur travail à leurs camarades qui يجمعوا أكبر عدد من les informations رايحين يعطوهم les camarades تاعهم يديروهم sous forme d'un exposé يعني عرض un exposé et ils le présentent à leurs camarades. Voilà. هنا قال لكم j'écoute et je répète le dialogue avec mes camarades. هنا على الشكل حنا في القسم نحاولوا باش نديروا sous forme d'une scénette يعني على اساس يتعلموا الابناء تاعنا les élèves يتعلموا النطق ويتعلموا la communication الحوار باللغه الفرنسيه. Donc je m'exprime. À toi maintenant, avec ton ou bien ta camarade, observe la brochure. Comment s'appelle le musée? Donc le musée s'appelle, c'est le musée des Beaux-Arts. Où se trouve-t-il? Il se trouve en face du grand jardin. En petit groupe, regardez les images et lisez ce qui est écrit dans la brochure du musée. Cherchez de quoi se compose la brochure. Comparez vos réponses d'un groupe à l'autre. Voilà. Ça, c'est le musée national, hein, le musée national Cirta. Il se trouve à Constantine, في قسنطينة. Alors, musée national Cirta de Constantine. نزيدو نشوفوا les autres images باش نقارنوا. Alors, horaire de la visite. هنا عطاوكم اوقات الزياره. عندكم du samedi au jeudi de 8h à midi et vendredi de 13h à 17h. Voilà, deux fois de 13h à 17h. هنا مكررينها. هنا موريكم qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur, شا كاين داخل. وهنا circuit: découvrez nos tableaux, statues, portraits, monnaies. كاش كاين الداخل؟ كاين les tableaux, يعني الرسومات, les statues, المجسمات, les portraits تاني, كيما مثلا تاع امير عبد القادر ولا تاع ابن باديس ولا. وعندنا les monnaies, هما النقود. Donc هنا تقولوا, vous allez dire: alors, la brochure contient, qu'est-ce qu'elle contient? Elle contient, regardez là, elle contient une image sur le musée Cirta de Constantine. Elle contient aussi, hein, des images des savants, Abdelhamid ibn Badis, donc de la monnaie et des statues, ou bien statuettes. Là aussi, la brochure contient les horaires de la visite. Les horaires de la visite, يعني أوقات الزيارة. Cette brochure aussi contient des images à l'intérieur du musée et un circuit, alors, où est écrit: découvrez nos tableaux, statues, portraits, monnaie. Donc هذه غير باش يقول لكم la brochure شتا فيها. اذا ان شاء الله تكونوا استوعبتوا هاد l'oral. انا غير بغيت نوضح خاصه الاولياء اللي راهم مهتمين، ان شاء الله وليداتكم ينجحوا لكم وتفرحوا بهم، وهذيك الفرحه انا بالنسبه لي فرحه كبيره. صدقوني ما هيش سهله باش يعني تتفهم، وهذه امانه يعني نتحاسبوا عليها يوم القيامه. حنا انا واقفين مع الابناء تاعكم اللي هما ابنائنا. والله انا عدتهم ابناء تاوعي، ونهار اللي ينجحوا كانني انا نجحت، وراني معاكم يعني حتى اخر، حتى يوم الامتحان، وحتى اللي تكتبوا لي ان شاء الله التعليقات وتقولوا لي ولادكم نجحوا، واللي راهم معايا ابنائي يقولوا لي ابناء بلي نجحوا ان شاء الله بمعدل ممتاز. دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.